بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beintehái cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar becá-becí rahámot. Allah tabaraka wa taalaye añáráre Allar rahámot estemal gorédde yián alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah tabaraka wa taalar beintehái cúkuriya. Allah tabaraka wa taalaye sóiyi salamotor mazé raikké, cúkkor mazé raikké, alhamdulillah. Ya Allah, tuñí ehsáni goríyaré añáráre Mokka Córifor mazé táibolla zaga diyó de, añárattú ennóle honó hálot no tákkil, honó bolo no tákkil, honó taakot no tákkil, añára Mokka Córif bola zori táiyum buli hoibálla. Ya Allah, tuñí rahámot goríyaré añáráre táibolla zaga diyó. Añárar hálot ekkán ehón kessú lorer. Ya Allah, tuñí sailé añárar hálotoré uzu gorí di faro, ya Allah. Añárar báiyain hoto zone hoto dhilla duk far. Tóile báiyain zodi e woktor mazé Allattú no magedde óile ar hoóñtte magibó de hoi no fari. Íba endilla wokto dil, hásatan ratiya gúm báñgiyóre uçíyaré Allattú magon, ya Allah. Añárar hálottún uzu gorí do, ya Allah. Añárar báiyain hoto zagar mazé bon ói roiyé, ya Allah. Manúic ínoré kúli do. Añárar ekame tojdid noór, hoto dhilla musibot ólor. Ya Allah, tuñí añárar hálotoré sáf gorí do, bála gorí do. Añáráre bálaittu bálair mazé foóñsibálla toufik do. Tóile añárar moudu óiye de aziya Rosul sallallahu alaihi wasallamor tarík, kissá, hoddúror mazé aiyóre gelde háftar mazé tíaiyí, ziyán niki hádisatul ifk. Rosul sallallahu alaihi wasallame Kudaidor mazé zeddé niki larái goríbolla buli accíl. Kudaid Asfanor muúntu, yaáni Modinattú ilen Mokkar kinare, Asfanor kinare Rosul sallallahu alaihi wasallam iyót accíl. Aiyóre larái íbar tofsil zikir gorá zaiyé, larái íbar mazé Suratul Munafiqunor de asé kessú ayat nazil óiye. Larái íbar mazé munafik ókkole fitna bicí tuli dibálla buliyaré sail. Rosul sallallahu alaihi wasallame fitna íba bon goríbolla buliyaré maincóre hádai áñçaiyé. Aramor októr mazé dáñçaiyé de kiyólla, munafik ókkole zeéñtte niki oin tulí der, musolmanor bútore forók forók gorí felar. Ansari de muhajir ókkol itarar dormiyane, itarar dormiyane afosor mazé hoziya lagai dito sar. Tóile hoódde Abdullah ibn Ubay munafik ókkolor boro sordar, ite hoódde hondilla, dekkóne, farailla iín eela dil, añára zeéñtte niki táibolla zaga diyí, azi añárar farar mazé aiyóre añárar uore hókumot goitto saádde. Wallahi, manúic íba, yaáni Rosul sallallahu alaihi wasallamor ikká icára diyaré hoódde, wallahi, manúic íba hondilla hoi faróne, zeén niki Arobiye hoi za, "Sammin kalbaka ya'kulk", tuáñr kuñuroré hábaiyóre bolo, tuáñre hoñribálla. Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore hondilla mesal dessó, manúic íba zodi musolman óito yó aziya kafer ói zaito, lekin ite agolóti kafer. Kintu musolman kuwala de hétolla munafik ókkolor boro sordar. E hotá zeddin ki Rosul sallallahu alaihi wasallame fúinne, foujor bútore ektilaf ai zargói, tóile ze cómot ektilaf no óibolla, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Añço, añço, añço. Óra no giyé, añço, añço." Kiyólla manúic boile aram goille gúm no zaibo, hotá hoibo de bana. Hoijja iín no fan, ilen Modinar kinara aiccé. Modinar kinara zeddin ki aiccé, ebbere Modduaror hañsat. Yót Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde kessú aram gorí. Aram goitté zeddin ki laimmé, eçé Hozrot Aisha radiyallahu anha tañí hajot hoza goríballa buliyaré dure zaiyégói, hajot hoza goríballa. Tóile zeddin ki hajot hoza goríyaré aiyér, Taban, hajot hoza goríballa boiccé de cómot ekkán hár tákkil, hárgán fori giyói de Hozrot Aisha ye ót no fa. Golar mazé ekkán hár tákkil, yián fori giyói. Fori giyói de ót no fa, kiyal no fa. Toggúri ai, ai giyégói, ai zaiyégói ar. Saádde Rosul sallallahu alaihi wasallame hédin zeddin ki fitnar awaz tá agagura ói zargói, nobiye Hozrot Aishar tambur mazé no golé. Innama nize baze añçi añçi aré maincé keén keén hoódde, keén keén goródde, añçi añçi dekkíl kiyólla fitna no óibolla buli aré. Eçé fitna arekkán boro ói zargói. Yiáno Allah tabaraka wa taalar hikmot. Zeddin ki Rosul sallallahu alaihi wasallam bútore no aiccé, amor de félaiye de hondilla, uçó goli goi Modinat. Yala Hozrot Aisha radiyallahu anha tañí hátai saádde ziyán niki hár tákkil yián nái. Hoçé giyégói hár yián, hamaha fori giyé. Eén hoi duñr diyé, hoódde zeçé niki añí hajot hoza goitté boiccílam, óite fare yían mazé hazi giyói. Zeéñtte niki zaiyé, zaiyé de cómot Rosul sallallahu alaihi wasallame foujore zoldi tuli félaiye. Tóile Hozrot Aisha fatol tákkil. Fatol tákkil de, taban ibá 6 bosór hijrir mazé. Tóile aijjó Rosul sallallahu alaihi wasallam mori zargói de, wafat ói zargói de yala, Hozrot Aisha radiyallahu anha tañr boc 18 bosór. Tóile 18 bosór mazé wafat ói zailé, tóile yá 6 bosór hijri, aró muúntu 4 bosór asé. Tóile 18 bosórottú 4 bosór loi félaile ho bosór óiye? 14 bosór. 14 bosór óile zerfua, aijjó gura, isab, yáni haddí nái, gussó nái, héndilla. 14 bosór, 13 bosór hondilla zerfuain. Ebbere gura fatila, endilla bosór tákkil kiyal no fa. Hót no fa deki tambur bútore nái diya. Taban ibá hondilla tambu haudaj. Yáni, fúañti hañsa hañsa gidda ól asé, gidda ól ere lamaito, gidda ól tuli ere okkuare, uñçor uore tuli ditto, zibáre hoóde haudaj, uñçor uore uggúa gurfa bana diba. Tóile Hozrot Aisha radiyallahu anha asé buli tari sahaba ókkole dóriyére, baade ezzone dóille de fatol óibo, nize Aisha yó fatol, hoor loi uggúa hamra banai diba yó fatol, héçe aró sair zone dórodde óile ebbe fatol. Tóile tuliyaré zeéñtte niki diyé, nái de yián kiyal no goré. Rosul sallallahu alaihi wasallame foujore zaito hoiyé zaiyói. Aisha radiyallahu anha hárgan tuwaite tuwaite ekku thaim óiye hárgan faiyé. Aite aite saádde fouj giyói. Zeéñtte niki giyói, sintat fori giyói, hoódde, añí yá keéngorí? Keéngorí háliga zaiyum boi? Modinar ebbe kinara ói giyé, kinara óileyó keéngorí háliga zaiyum boi, hálot hondilla óibo? Kinara ói giyé, ebbere bútore no aiyín, kinara ói dire, toban aró ek dinor fót asé, hañçiyaré foóñsi dire. Lamba thaim asé aró. Ek dinor fót, e zomanar fót loiyaré no, e zomanar okto loiyaré ek dinor fót, yáni bout lamba thaim asé. Hozorot Aisha rodiyallahu anha tañí hoódde, añáre tuwai no faile hámaha tuwaitó aibó. Ziyór mazé tákkilam, yór mazé bói táki, eén hoiyaré, hoororé cúndor gorí baniyaré bói tákkil. Bóuwar mazé okkuare zúri felaiyé, gúmzai felaiyé. Sofwan ibn al-Muattal as-Sulami, manúic ibáre Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "Ya Sofwan, foójor ahírottú tákis, ek din, yáni adá din baade añçibi de. Añára honó zagattú loille adá din gúm zaibi. Adá din baade añçibi." Kiyólla diyan boro boro fáidalla bóli. Ekkán fáida óiye de, añárattú honó kessú fori giyé de óile yián feçaiyóre aní faribi. Ar ekkán fáida de, honó kessú ducmon aitó saádde óile añáráre hóbor dito ai faribi. Sofwanor ham de kiyólla héndilla adá din gúm zaito, fóuj zailoi, adá din aram goittó, baade Sofwan loittó bair óito. Tóile zeéñtte niki Sofwan rodiyallahu anhu tañí bair óiye, saádde Hozorot Aisha rodiyallahu anha gúm. Inna lillah hoiyaré ar Hozorot Aisha rodiyallahu anha hoódde, añí wallahi Sofwanor awaz loiyaré tham faiyí. Sofwan zeéñtte niki inna lillah hoiyé, Hozorot Aisha rodiyallahu anha tañí tham faiyé, hoódde añí cúndor goríyaré hoór aró bañdí di, muk tuk dahá no za fán. Sofwanor uñththú de asé añálla kinare gorí lamaiyé, añálloi no mate, añí no mati. Tóile uñçó lamai diyaré, uñçór mazé zeéñtte niki lamai diyé, añí uñçór uore uçíyaré boiccí. Boiyaré Sofwane uñçór zemam sai dóriyaré cúndor gorí zoldi zoldi aré añçer ki Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor yían tók gorí foóñsibálla. Rosul sallallahu alaihi wasallam ebbere aiyóre Modinar duarot aiyóre, fara dahá de héndilla zagat aiyóre, arekbar zirar. Ziraibálla boiccé de cómot, ódode hóude zubá lamaiyé zibá niki uñçór uore uggúa hamra banai, hoóror, gumacor. E hamra ibá lamaiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccé, Hozorot Aisha rodiyallahu anha tañílla hotá hoibálla, saádde Aisha nái. Náirar manúic ín ínoré hoódde, tuáñrar ma hoçé? Lianna Ummul Mu'minin Aisha rodiyallahu anha musolmanor beggúnor ma. Aisha hoçé hoité Sofwane uñth loiyaré foóñsise gái, uñçór uore Hozorot Aisha rodiyallahu anha. Tóile endilla surot zeéñtte niki deikké, manúic ól hodúne hoto dhilla hotá ól hoi felaiyé, hátta musolman ól Modina wala ól sair kisím ói giyé goi. Ek kisíme biccác no za, arek kisíme riwayot gorér, arek kisíme biccác giyé, arek kisíme kissá banaiyé. Tóile biccác giyé de endilla hodún boro boro sáhaba ól. Hozorot Hassan ibn Sabit rodiyallahu anhu, ibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor cáir, yani wazir al-i'lam, yani zibá niki agor hotá ól beggún cér loiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamore beca beci nosrot goijjé. Héndilla uggúa maincé eto boro hotá yián hoiyaré aiyér. Héndilla hoiyé de bútore Hozorot Himna bintu Jahsh Rosul sallallahu alaihi wasallamor futo boin. Baade Hozorot Mus'ab ibn Umairor bou, Mus'ab foila safir Islamor mazé, Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé feçáiye de dawot dibálla. Hozorot Mus'ab rodiyallahu anhu tañr denat uri giyé goi, bañt uri giyé goi, e din Islamolla buli Uhudor moidanor mazé cóhid óiye. Héndilla Himnaye hotá yián hoi zaiyé. Kiyólla hoiyé de? Zainab loiyaré Rosul sallallahu, Zainab loiyaré Hozorot Aisha rodiyallahu anha loi kessú tanathani táikke. Nobiye Zainabore yó ador goittó bec, héndilla Hozorot Aishare bec ador goittó. Toban Aishar fuan honikiyóre ador no goittó. Himnaye hoódde ibá fursot. Zodi añí Aishar bonnai háñde gorí di faijjí de óile, añár boinor izzot boçíbo, añár boinore beci ador goríbo Rosul sallallahu alaihi wasallame, en hoiyaré Himnaye hoi zaiyé. Ar uggúa manúic zibá niki Mistah ibn Asas. Mistah hoiyé de, Mistahor nani Hozorot Abu Bakkoror cuddor hála. Tóile ehón Mistah miskin manúic táikkil. Mistah ibn Asal, itará zeéñtte niki tin zone jaharan naharan hoi zadde Hozorot Aishaye héndilla bura ham goijjé, nauzubillah. Ar yiánotta no cormade honó uggúa maincé, Hozorot Aisha ibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor bebi. Yáni añárar hañsé ehón añárar zobanar mazé honó uggúa baccár, honó uggúa amiror bou zodi hóraf óileyo beggúne gom buli hoibó hámaha. Kiyólla? Baccár dhoore. Ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam nobi yó, rosul ó, baade hákim ó, kaid ó. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibir uore zodi endilla hotá hoódde óile beci boro hotá hoi felar. Walakin yián ekkán Allah tabaraka wa taalar hikmot. Fura maictiya maincé hotá hoówa hoói gorér, Aicáye kessú hoói nofarér, biyaram óiye, góttu baáir ó no, Rosúl sallallahu alaihi wasallam ó no hoó. Yián óilde hikmot. Baáror hoijja feñçaiyóre góror mazé nuané, añára dilla, añára baáre honókkan hotá hoilé góror mazé aiyóre age sual gorí. Baáror hoijja góror mazé gólai diyadi maramari ókkore sárasari ói zagói. Beggún aksar hoijja kiyólla óiye sailé, miya bibir dormiyane aksar hoijja óiye dé e baáror hoijja. Baáror hoijja gólon. Tóile yián baáror ham, walakin mosala bútoror izzotor mosala. Wa ma'a háza Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicáttu sual no goré. Innama biyaramor októr mazé ki hoitó, "Kaifa tikum, ó maiyafua uba keén asé?" Hozorot Aicá rodiyallahu anha hoitó de mone mone, "More enka hoór Rosul sallallahu alaihi wasallame, age hondilla ador goittó, ehón biyaram óiye. Toi añí keén asé fusár no loiyóre, kaifa tikum, ó maiyafua uba keén asé?" Ín añálla mockari gorédde holla, endilla buzitó. Tóile endilla mazé táite táite 20 dinottú mara bec, yaáni takriban 25 din óigiyoi, au héndilla óigiyoi, Hozorot Aicáye hoói no faredde maincé ki hoódde. Etodin baade ekkána gom lager ar góttu baáre neille. Ratiya baáre zaibolla maiyafuainde hássa ratiya neilto, neille de har fúañti, Mistahor maar fúañti. Tóile Mistahor maar fúañti zeéñtte niki neille, dure zar héçe ucá thái foitto laiggíl Mistahor maa. Mistahor maa zeéñtte niki ucá thái foitto laiggíl, Mistahor maaye Mistah fáça kuailla hálak ói zagói, dóngco ói zagói, en hoiyére Mistahor uore botbaraiyé. Mistahor uore ekkán zeéñtte niki hotá hoiyé, Hozorot Aicá rodiyallahu anha tañí hoódde hondilla, tuñí Mistahor uore hondilla ká hoór, Mistah sáhabi, Mistahe Bodoror lorair mazé córik óiye, Allaye Bodori lorair mazé córik óiye de manúic ínore maf gorí de felaiyé, tuñí e hotá ín kiyólla hoór, en hoilé bála noó. En zeéñtte niki hoiyé, hoódde tui hotá no fúnos niki, maincé hedún hotá hoó, edún hoódde ín, hotá dhoilla hoó hoói goré, tui no fúnos? Hoódde ki hotá? Maincé endilla hoódde eçe bútore Mistah yó hoór. Tóile en hoiyóre ar biyaram gom ói zaito laiggíl de, biyaram aró bec aigiyé. Sintaye sairó fúltu berai dóijje. Góror mazé aiccé toó Rosul sallallahu alaihi wasallamolla hotá no tulé. No tulé de kiyólla? Zeéñtte niki Rosul sallallahu alaihi wasallame no tulé, Hozorot Aicáye no tulé. Yián ekkán sobok. Añárar ahyanan hodún hamot zamaiyainde no hotá góror mazé no hoilé, toó bouwainde nize baze fiça háibolla, toó hánnassún hotá ín tulé. En kiyólla goijjó de, endilla kiyólla óiye de. Kútthai de, kútthai de, ahérottú ki, dháan dhún fiça hodún háile hodún mora hánnassún maijjé. Yián ekkán hikmot surot. Zetodin no tulé zamaiye hotá, hetodin bouwe nizam mari táke. Ilan tulibo, eddin eddin tulibo. Zedin tule edin hoibo. Hástan zodi hassas moudu dóile, yaáni bazaiya dóile, atikka sára ói zagói foribo héndilla moudu dóile. Almuhim, hoódde hondilla, "Ya Rasulallah, añár maaré góror mazé zaibolla, añár maaye añáre kessú hidmot goríbolla tuñí añáre ejazot diba né?" Hoódde, "Zasá na." Zeéñtte niki zaito hoiyé zaiyé, maáttu fusár loi maaye hoódde, "Ó, añí hoi fari." Tóile ó maa, añáre no hoilí ká? Baf hoçé? Hoódde, "Sodor uore Kuran forer. Sodor uore uiththír. Uoror thala loi sodor uore loiyóre forok. Uoror thala óde, zodi thala banaiya de óile kamil. Lekin sodor uore hoóde, zodi cot nai de óile, debalo zodi dhoóñr dhoóñr no de óile, ibáre hoóde sodor uore uiththói." Tóile uore uçí Kuran forer, uiththí uçí aré Hozorot Aicá rodiyallahu anha tañí fusár lodde, "Tuñí fúinno?" "Naam, fúinni." Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame zane, zane. Tói tuáñra ki hoiyó? Kessú no hoó. Guccá gorí górot aigiyé. Górot aigiyé de cómot Rosul sallallahu alaihi wasallame mosjidor mazé hoódde, "Tuáñrar bútore hodún maincé añár góror izzotor mazé hotá hoór." Yá Hozorot Aicá no táka foré de thaim íba yá. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam mosjidor mazé hotá hoór. Aicár gór loi mosjidor gór loi bazé, mosjid loi bazé. Hátta mosjidor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hotá yían no hoó, todin fan gúñça mac kinar ói zaito sar. Ar Jibril alaihis salam no lame. Maincé haré hone hondilla há hoi goré fano giyói. Dhoil aiccé fano giyói Modinar mazé. Fitna, ajib fitna ói giyói. Fura mac tíyo Kuran ó nazil no. Ajib. Allah tabaraka wa taala saáre, ó banda ókkol, keén keén goró sai. Rosul sallallahu alaihi wasallam sintat foijjé. Maincé yían hoór, hoódde zodi Allar nobi fak óito, foóila din Kuran lamiyóre Allaye fak de yían boyan gorí dito. Etodin kiyólla de? Guñça maccú yá aizon goi, hoódde Allah de naraz óiye de nobir uore. Kiyólla nobir bouwe endilla ham goijjé, Allah naraz ói giyé, tolla Jibril alaihissalam ódde no lamer. Aró hoódde thaithí óiye banaibó de ítarattú. Zeddé niki thaithí aga gura héndilla fitna ói giyói, Rosul sallallahu alaihi wasallam mosjidor mazé hoódde, "Wallahi, añár górwalir añí bálai baade honó burai no fúni." En zeddé niki hoiyé, Hozorot Usaid ibn Hudayr ibá Modina mazé duwá boro boro kobila de, kildar de bútore uggwá Aus kobila, ibár sordar. Usaide hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí añáre ejazot do, wallahi, zodi Ausor dóilla añí holla haçi felaiyum, Hozrajor dóilla yó haçi felaiyum." En zeddé niki hoiyé, Hozrajor bútottu uggwá bála sahabi, bicí dinor hídmot goijjé, walakin koumor than uggwá aigiyói, koumi than uggwá aigiyói. Koumi than ibá de asé ajib than. Baz ahyanan duniyar thanolla bóli, koumi thanolla bóli hodún din házai fela. Hozorot Saad ibn Ubada boro sahabi, Hozrajor kaid sordar, uçiyaré tíyaiyóre hoódde, "Wallahi haçi no faribi. Añárar manúic de hoi faro de, Allah hoódde tuáñrar manúic bóli no haçi. Wallahi haçi no faribi. Ken haçi faro sai?" Hén zeddé niki hoiyé mosjidor bútore, Hozorot Usaide hoódde, "Wallahi, tui yó munafek, tui yó munafek." Hétolla munafekor ikká than ódde. Ar lorá gorá foredde mosjidor baáre aiyó. Honnúa beça asé sai. En zeddé niki hoó cúru ói giyé, mosjidor mazé fitna ói zaito sar. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "No, no, halas, nizam maro. No lage na, to honi gor bisi." Tóile yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame hodún maincóttu mocuwara sar. Mocuwara saiyé de ére bútore Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañíttu mocuwara sar de hondilla, "Ya Umar, tuñí keén hoó?" Hozorot Umare mocuwara dedde, walakin suwal loiyaré hoódde, "Ya Rosulallah, maiyafua íba tuáñre biya goitté hone hoiyé?" Añára hoilé guccá ói zaiyum. Diya diya ói zaibo, maramari ói zaibo ekkuare. Walakin Rosul sallallahu alaihi wasallamor dil mubarok bicí boro. Te hoódde, "Ya Umar, Allah tabaraka wa taala añáre hábot deháiye, Allah añáre biya goráiye." Hoódde, "Ya Rosulallah, tuáñre Allah ye dúha dibo de héndilla tuñí mano? Maiyafua íba zodi Allah tabaraka wa taala ye tuáñre biya goráiye de óile, honó dinolla maiyafua íba hórafi ham gorí no faribo. Íba fak, Allah ye tuáñre dúha no dibo." Te Rosul sallallahu alaihi wasallam to kúci laiggé. Kúci lage hoódde, "Ya Umar, tui nizam mari kiyólla hoó?" Tóile yián ekkán biyaram. Hondilla biyaram? Añárar bútore hodún cabab fa za de, hondilla cabab. Eddin cabab íba bori besitó, eddin íbaye córab háito, eddin íbaye filim besitó, bicí duniyar bazi bekkún goittó. Ehón Allah ye hédayet goijjé, hoicca fua íbaye ar córab no há, bori yó beggún eri de félaiye. Bel zeddé niki bori hoir, muhaddarator hoir, uggwá manúic, manúic íbaye boyan gorédde. Ar hodún fuañijja óileyo gobá der. Hoódde añí age endilla endirucín maittam de, ajib endirucín maittam. Hondilla goittám, hoódde eddin añáttu gá óiye, gá óiyer na oñlor mazé zeddé niki fúñc uggwá fúttir baade lou neeler, hoódde sibiyaré oñlottú lou neelai, lou hín ek durot rakí diyé añí, saibólla. Masí uggwá uri aiyóre, lou hín háiyóre, masí moriyóre fori giyé. Lou hín bic ói giyé de, sumú ói giyé de, endirucín maitte maitte. Masí zeddé niki mori giyé, añár foran uore añáttu dhor aái giyé. Añí hondilla hálotot foóñssi de. Ki endirucín maitte maitte durot ói giyé goi. En hoi almuhim. Cabab hodún fa za de, eddin burai tákkil, hodorilla tákkil, ehón gom ói giyé. Gom ói zailé manúic íbaye ki goré? Hoódde añí ar no sailam filim, córab hín ar no háilam. En hoi alok ói zagói, ítarattú dur ói zagói. Yián eddilla mikká faida yó, lakin eddilla mikká nuksani yó. Nuksani gán boro beci. Faida de ki, zeéñtte niki bori biyarettú, córab biyarettú añí dur ói giyói, alhamdulillah, añár iman gán baiccí. Nuksani bec de honnán, Aññí yó dur ói zailói, uti yó dur ói zailói, uti yó dur ói zailói goi. Ziíne niki age batilor mazé sáñt ditam, ehón añáre Allaye hédayot goijjé, hédayot óiyaré fáida ki goijjé, añáttu dine fáida ki faiyé? Biyari hítare no dóri ká, musoriyare no dóri ká. Zeén jahiliyotor mazé aññí córabir mazé beça táikkílam, hókkor mazé aññí ebbere norom óiyaré undur boni boi tákim né? Hétolla Hozorot Abu Bokkore uggúa hotá hoóil de hondilla, "أجبار في الجاهلية خوار في الإسلام." Hóde jahiliyot zobanar mazé zollad, din aniyaré, iman aniyaré, hédayot aniyaré, ebbe norom ebbere aññí no fari de héndilla, no héndilla, honodin no fari. Hétolla Hozorot Yusuf alaihissalame ekkán hotá hoór, Kuranor mazé Allaye nokol goijjé ajib hotá. Hono Yusuf alaihissalame forafit tákkil de no, no, wallah, Yusuf forafit no táke. Walakin toó hoódde Yusufe, zeéñtte niki maiyafuain hodún Yusufor fisali foijjé, Yusufe Allaré hoódde, "وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين." Ó Allah, e maiyafuain añáttu duré gorí no félodde óile, añáttu ikká saá zaibou, aññí jahil ói zaiyum. Maiyafuain añáttu duré gorí félo héen hoiyé, añáre maiyafuain duré gorí félo héen no. Yá añára córabittu duré ói zaigói, córabittu añárattu duré gorí no félai. Toi fáida ki? Fáida óiye de aññí duré ói zaileyó, córabittu táile aró hozzon hóraf gorí félaibou. Bále, ene ekkán kissá ek zagar hon fara dara no fai, hoijja no fai. Ekzone dhoóñr giddá uggúa loi duñri duñri aiyér. Fúañti sairzon ainné manúic uggúare maribálla. Jomhur iín duñredde manúic ettú duñre saibálla. Boóñl kéla de tuáñra dekó de noní, boóñl kéla de maincé saitó aiyé. Duñri duñri no saá, boóñl kéla de tíyai tíyai saá de. Lakin hoijjar jomhur duñri duñri saá. Ajib hoijjar jomhur. Duñre fúañti fúañti saibálla. Jomhur iín duñri duñri aiyér de háli gái tíyariyé, no tálore. Sairzon fúañti ane dhoóñr gas loiyaré, mari félaiyum, kuri félaiyum, untú aiyé de dhoóñr gas diyaré. Íte tiyari. Ele niyot asé, hóde maribár age tuáñttú ekkán hotá fúnai. Baade maris. Hóde toggúre hoó. Mari félaiyum, kuri félaiyum, dhoóñr gas di hóde. Toggúre hoó tor hotá yián. Aijja tor moot. Hóde añáre maitto kiyólla, ede sairzon loiyaré, edún jomhur kiyólla aiccó de. Hóde tui añár báiyolla burai kiyólla goijjós? Hétolla. Uite juab de, toré loi goijjílam de yá keén? Tor loi gorí faijjí, tor báiyolla kiyá gorí no faittam? Gas sas eriyaré cúndor gorí uzu gorí de. Faya subhanallah, izzot hár óiye, beizzot hár óiye. Fa insán daiman maincór báfi saá foré. Burai nizottú zodi duré ói giyé goi, gas loi maitto aiccé de, hórafittú duré ói giyé. Walakin hóraf fare duré no goré de, hétolla buli aiyé tar góror mazé taré foóila tar loi goijjíl, yá tar báiyain dil goré. Foóila taré hábail bori filim taré deháil, baade yá guccí thiyaré dehár, farilla thiyaré dehár. Hétolla manhaj óiye de, zeéñtte tuáñr Allaye toufik diye hédayot goijjó, wajib tuáñr uore diyan óiye, maincór uore ekkán óile tuáñr uore diyan. E hóraf ítaré iñótte aci di no faribá. Hítattú gom ói zagói foribó, ar yiántu lori zagói foribó. Diyan ótte honó. Hétolla Yusuf alaihissalame hoódde, "Ó Allah, maiyafuain iín duré gorí félo añáttu." Hétolla ahyanan insane góror mazé fidiu sar, filim sar, beggún sar. Baz ahyanan dile norom ói zagói, Allar ikká aiyé, touba gorí féla, ar filim iín no sailam. Te duc íba táigiyoi, telifizon íba yó táigiyoi, hodin táiba tuñí no saiyóre. Hoddin bade amottú mone hoó. Kiyólla íte yó asé de hétolla. Lakin gujja bajja báñgi féla zagói, muúntu zai mone hoilé yó ar nái. Yián óilde muhím boro kaida. Sofwanor uore zeéñtte niki gail diyé, Aishaye mana goijjé, waqiya eddúr aiccé, beggúnore nizam maraiyé Rosul sallallahu alaihi wasallame mosjidor mazé. Sinta gorí ar góror mazé Hozorot Zaidore, Hozorot Usama ibn Zaidore loiyaré Ali ibn Abi Talib duwá maincóre mocuwara goríbolla ainné. Hozorot Aisha radiyallahu anha hoódde aññí fúni. Hozorot Usama ye bála taarif goijjé, lekin Hozorot Aisha radiyallahu, Hozorot Umar, Ali ibne Abi Talib e báfe de arek dóilla nozor diyaré, yaáni nobiye Barakattú mocwara saiyé, Baraka honnúa? Ummu Aiman. Ummu Aiman honnúa? Zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor maar fúañti nobiré teloi 6 bosóijja gura táa de Modinar mazé gucthí, egana gucthí ziyarot goríbolla ainníl maye. Aibár cót Modinattú 150 kiló faraiyaré maa mori giyói. Te dofon hone goráiye? Ummu Aiman, Baraka ibá. Maiyafua ibá Habaci maiyafua. Dofon gorái nobiré loi Mokka aigiyói. Maiyafua ibá aijjó ziyada asé. Maiyafua ibáye hoódde hondilla, "Wallahi ya Rasulallah, tuáñr zindigir mazé burai baade, bálai baade burai no dekí." Héndilla Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí zindigir mazé bálai baade añí burai no dekí. Tuáñttú yó de asé burai nái, tuáñr bouwóttu yó burai nái. Maincé zeén hoibó hoók. Edduggún manúic beggúne bála taarif gorér. Toóu nobiye mocwara eéngorí kiyólla saádde eén hoói, Hozorot Ali ibne Abi Talib arekkán báiffe. Ki báiffe de? Hoódde honó uggúa maincé sári félai de, honó saádde falla. Nobittú sári te mone nohór, honíkittú mocwara saádde falla. Toi, lianno mocwara Barakattú saiyé. Usamattú saiyé, Usamar bafottú saiyé, Umar ibnul Khattabottú saiyé, hoó zonottú saiyé. Toóu nihayatan hoódde Ali ibne Abi Taliboré, tuáñr rai ki? Rai ki zeéñtte niki hoiyé hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí ek mac fán endilla sintar mazé asó, bicí perecanit asó. Allaye tuáñlla honó maiyafuain bibiyain de asé gona no der, beggún tuáñlla zedún biya goitté mone hoó edún biya gorí faribá," en hoiyé, maiyafuain maliyan thal. Tui eri de félo na, tuñí areggúa biya goró. Ar tuáñttu diloré etmenan diya foredde óile, tuáñr dil mubarok etmenan óibolla, góror mazé maiyafua uggúa ye hídmot goré de Barira, íbattú hotágin fusár lo. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam Barirattú fusár loibar age manúic uggúa aiyóre Bariraré maijjé. Manúic íba honnúa? Baaz maincé zikir goré de, hoóde íba Ali ibne Abi Talib maijjé de íba. Toóu maijjé de íba aijjó maijjé de yián sóiyi, walakin hákiki maijjé de íba honnúa, wallahu alam. Maijjé de kiyólla? Hoóde hók hotá hoibálla. Te maiyafua íbaye kiyólla hannasé misá hotá hoibó, kiyólla hók hotá hoibó? Hók hotá kiyólla misá hotá hoibó, héçe banaiyóre kiyólla hoibó, ziyán wakiya yián no hoibó. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam maiyafuattú fusár loiyé de Barirattú, Bariraye hoódde, "Wallahi, bálai, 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 añí honó hórafi no dekí, honó burai no dekí." En hálotor mazé Hozorot Abu Bokkor loiyóre, Hozorot Abu Bokkoror maa loiyóre aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallam baáre neille sintat. Tóile ehón bafó háner, maayó háner, zíyo háner, baáttu maiyafuain hodún aiccé fuañti hanibálla. Endilla kene loi diya Rosul sallallahu alaihi wasallamor górot en hoiyóre. En cómot Rosul sallallahu alaihi wasallam górot aiccé, saádde Hozorot Aisha, maa, baf, tinúzon háner. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ya Aisha, añí ekkán tuáñre aijja hotá hoiyám, macór ahér ita. Age no hoi, walakin añáttu fúno. إن كنت ألممت بذنب, honó guná hata goijjó de óile Allattú maf sá, Allaye maf gorí de. Ar zodi kessú no goró de óile, fak de óile, Allar uore biccác rakís, Allaye tuáñre fak gorí de." En hoiyóre Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí hoódde, añáre cílok gole, dhoóñr cílok gole maijjé fán. Añár sukor faní taine hoçé giyói, uçíyaré bóu giyói. Sukor faní taine hoçé giyói, guccá ahér uçí giyói. Baforé hoódde juab do na. Bafe honó juab no de Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Maaré hoódde juab de na, honó juab no de. Juab no der ar Hozorot Aishaye hoódde, añí guccá loi ki juab dir? Hoódde, wallahi, guccá kiyólla uiththé de? Kiyó honó kessú goijjó de óile Allattú maf sá hoi de yián. Yiánot kiyólla guccá uiththé de? Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam añár zamai. Aijja ho bosór zindigit honó din honó mikká háddi no sai, añáre yián ki hoiló? Añí honó din añár góror mazé honíkiye héndilla no goré, añár bafe yó no goré, añár maye yó no goré, añár bóinaine yó no goré, añár báiyainde yó no goré, añí yó no gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallam aijja añáre ki hoiló yián? En hoi beci guccá aigiyói. Hoódde, wallahi, añí Allar kosóm aiyóre hoóidde, añí zodi tuáñrare honó kessú no gorí buli hoilé, tuáñra biccác no zaiba. Ar hánnasún bola zodi no gorí de ham zodi goijjí hoóide óile, toi biccác zaiba. Tuáñrar dilor mazé honó kessú guzoror de hétalla. Wallahi, añí tuáñrare ki hoiyúm de? Hén hoi Yakubor namán forai giyói. Yakub alaihissalam. Hoddé añáttu Yakubor namán guccár oktot forai giyói. Ki hoi félaiyi? Yusufor bafe zeén Kuranor mazé hoór, añí yó héndilla hoiyúm de, فصبر جميل. Bála cúndor ze sobor goríyum, Allaye incáallah añí fak diyan tuáñrare deháiyum. Eén hoi fiddhe félaiyóre neçi. Noódde sair ar Rosul sallallahu alaihi wasallamor ikká nosair, bafor ikká nosair, maar ikká nosair. Eén cómot Rosul sallallahu alaihi wasallamor hálla mubarak zufi félaiye. Jibril alaihissalam nazil ódde wahai. Ót faiye. Hozorot Aishaye hoódde, wallahi, añí dóro giyói. Añí dóro ói saái dekkír ar añár bafor de maye háfa cúru goré. Bafe maye háfedde añí dóro ói dekkí de tálla. Añí dóro ói saái dekkí de sugór dugór dheri goríyaré. Añáttu mon tákkil de, añár biccác tákkil de, Allaye nobiré gúmot deháibo. Añí fak diyan. Aw dil mubarakor mazé lama dibo, añí fak diyan. Amma Kuranor ayat nazil óibo de Allah, yián añáttu biccác no aiccé. Tóile ehón Jibril alaihissalam aiccé de lamedde, añára hót faiyí de yián suge saái thír ói táikki. Bafe maye zedde niki ziyór hálot endilla deikké, tará dhorai giyé, háfa cúru hoódde honó óine. Tíya giyé niyác Hozorot Abu Bakr rodiyallahu anhu taala. Ile Rosul sallallahu alaihi wasallam Kuranor ayat fúni Jibril alaihissalam uçí zaigói baade gami giyé goi, Rosul sallallahu alaihi wasallame gam mubarak fúñser. Fúñser, hoódde añí bafor ikká saáidde añí etmeinan. Bafor ikká saáidde, wallahi añár bafor suk no lorer. Sari dóro ere. Keén hoódde ela? Hétun baade Rosul sallallahu alaihi wasallame asé, guñça mac diya no asé. Hétolla baaz alem ókkole hoóde, Abdullah ibne Ubay munafek ókkolor boro sordar ite añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore ze aziyottún diye, ze nuksan ókkol goijjé, boro Abu Jahil ite gorí no fare. Kiyólla Abu Jahil bout aziyot toziya di saiye, nobire endilla sintat félai no fare. Ibá bicí sinta, sintar duk bicí boro duk. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame aicáre hoódde, "أبشري يا عائشة." Ó Aicá, kúc hóbori lo, Allah tabaraka wa taala ye tuñí fak diyan, Kuranor mazé ayat nazil goijjé. Eén hoiyaré ar maye kúci óiyaré hoódde, "Ya Aicá, Rosul sallallahu alaihi wasallam cúkuriya gor." Zer fuaye hoódde, "Wallahi no goríyum. Cúkuriya Allar goríyum de, ze Allaye añí fak diyan boyan goijjé, añí fak diyan tuáñra honikka Allah hono kucíc no goró." Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "نعم، إنما عرفت الفضل لأهله." Héndilla hámica niyamot ze manúic óiye, niyamot ze diye, niyamot walaré cúkuriya gora foré. Masala yiánot honó kiyór mehénot nái, honó kiyór hédmot nái, innama Allah tabaraka wa taalar ehsan. Tóile Kuranor ayat nazil óiye, Allah formadde, إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. Hoódde ziíne niki buhtan yián loiyaré hotá hoóil, hotá thana-thani goijjé, hoódde itará yó hodún musolman, tuáñrar bútottu, tuáñrar manúic. Munafek ókkol baade hodún musolmane thana-thani goijjé. Hodún munafeke, hodún musolman ókkole fólanaye hoór en hoói hoitó, ar hodúne ói borabor goijjé de ói en hoói tin zone zahér bar borabor goijjé buli hoiyé. Hatta Hozorot Hassan, zibá cáir Rosul sallallahu alaihi wasallam, ítare Sofwan ibn al-Muattil, íte aiyóre eddin tiror gór ziyán asé yían loi mari matá façi di félaiye. Hassane aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore bisar di. Nobiye Sofwanore mate, "Ya Sofwan, ibáre kiyólla maijjó de?" Hoódde, "Wallah, añáttu corom lage, musalli era." Hoódde, "Ya Rosulallah, añár izzotor uore hotá hoiyé de tolla." Maáni yián izzot Rosul sallallahu alaihi wasallam. Héndilla bout wakiya ókkol ói zaiyói. Allaye hoódde, "عصبة منكم", tuáñrar bútore hodún maincé. Hétolla arek zagat Allaye ki hoór? وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Hoódde duwá mumin fathíye haçahaçi giyé dé bóle. Yáni ki hoitó saidde añí? Haçahaçi don iín ki boro, bicí boro guná. Haçahaçi di baade Allaye duwá munafek ókkole, duwá kafer fathíye haçahaçi diyé no hoó, mumin fathíye. Tóile iman tákile tarár bútore kessú. Tóile tuñí uggúa maincé tuáñlla eddin hoijja dile, ar eddin tuáñlla beyadobi goille, tuñí dhairek taré munafek, dhairek taré kafer no hoiyó. Dilor bútore ki asé de Allah ibade honikka hoi no fare. Tuáñlla hono hoziya óiye buli, hono kessú óiye buli, dhairek duniyar manúic beggún munafek banai felon tuñí. Endilla bisar asé né? Na, bisar héndilla no hoó de Allah hoódde, haçahaçi giyé de ínoré de Allaye, وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Ehón hoódde Allaye, عصبة منكم, tuáñrar bútoror manúic ól, لا تحسبوه شرا لكم. Maincé hotá hoówa hoói goijjé de iín tuáñralla burai buli no buijjó. Ya Allah. Ek mac bad maincé edún hotá hoói, edún agagura gorí sirasiri gorón. Hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól, tuáñr bonnai honikka goillé tuñí hafiyaré maramari dito no zaiyó. Arobor misalor mazé hoóde, لا طاح الجمل كثرت سكاكينه. Hoóde uñth forile súri beci ói zagói. Uñth dhoór de hétolla. Lakin sóol uggúa foille, bicí de bicí ekkán súri, diyán súri aiyé de. Uñth uggúa foille ká? Kessúye ran dóri féla, kessúye géñçi dóri féla, kessúye cáñtna dóri féla. Beci ói zagói, uñth dhoór de hétolla. Tuáñr uore maincé matile naraz no óiyo. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor izzotor uore hotá hoiyé. Nobiré fool dhaikké, mojnun dhaikké, cáir dhaikké, bal Allattú de fuain asé buli hoiyé. Allattú ziyain asé buli hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, لا أحد أصبر على الأذى من الله. Allattún aziyot cóo de endilla honó kiyé nái. Allah beci cóo. إنهم ينسبون إليه الولد. Allattú fuain asé buli hoó. وهو يطعمهم ويكسوهم. Tarare Allaye hábar ó finar ó. Allattú fuain asé mani ki? Eçé bútore honó uggúa abiyata manúic asé de buli, añárar bútore aijjó biya no goré de. Biyata, abiyata manúic ibare tuáñttú fua uggúa asé, hon yián mani ki? Yián burai goijjé, zena goijjé, sundor bou no táile fuain hontú óiye? Galiban. Tóile bou sára manúic ibattú fua uggúa asé, iba falanar fuain hoilé. Allah tabaraka wa taala de hon fuain asé hoódde, nauzubillah, keén keén hoór? ومع هذا Allah cóo. Hétolla insanottu hámica maincé añár bonnai keéngori gorér hoiyé loron, maramari don, yián Allah tabaraka wa taala fosón no goré. Hétolla hoódde Allah yián, لا تحسبوه شرا لكم. Ek mac tiya engori gañththé de, gañça ibá. Ebbere hondilla gañça ibá, ajib gañça. Gañththá ebbere mozbut gañththá. ومع هذا Allah hoódde tuáñra burai buli no buijjó. بل هو خير لكم. Tuáñralla bálai yián. Ya Allah, musolmanolla bálai ki? Nobir izzotor uore hotá hon musolmanolla bála de. Hotá hon yián bála de no. Manúic har bútore hoddúr iman asé de mafi faijjé de yián bála no. Kailla bínna maincór loi ere lenden goitté siníyo. Tar bútore hoddúr iman asé de yián. Tóile honókkan musibote hodún hálot ól muúntu aní de. Ehón ki hálot muúntu ainné? Munafek honna, musolman honna, mumin honna, kafer honna, habizabi honna, beggúnot failam. Tuáñr yó táile tuáñr, añár yó táile añár honna, dahá zai. بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم. Hár manúic ze zedún guná hamaiyé, hítattú hédún boi za foribó, sáñza loi za foribó. Bal ya subhanallah, hédún sáñza loi ere keéngori bóliya. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Keéngoríyaré fulserat faraibá zodi, fuñzá far, háñde fuñzá de óliyo. Rastagán ó, serat hoóde asólor mazé الطريق الواضح, uzu rasta, for, dahá zade rasta. Tóile fatol de, zodi ar boro óiye de óile, guná háta óla Allah beggún fiçor uore tulí diye de óile, zaga yó siyon de óile, dar de óile, teldilla de óile, ya subhanallah, maincór hálot ki óibo? Etolla bóli Allah tabaraka wa taala hoóde, لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم. Ze zedún hamaiye, tar fiçor uore hedún. والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Zibá tarár beggúnor boro munafek ólor boro sordar, ítalla boro azab ahérotor mazé Allah rakí diye. Hétolla nobiye tinná maincóre dhaháiye. Hassanore dhaháiye, Mistahore dhaháiye, Himnare dhaháiye. Tiní zonore falaka diye, fiça diye. Jeld. Musolmanor maiyafuaindor izzotor uore madile bet há foré. Tiní zonore bet marilo. Ze kissá banaiye, hítare uggúa no mare. Añárar e zobanar mazé ódin keén fitna óibo falla. Aijja bide kissá yián banon. Añí hoón, añí fiça hoón, tarfore kessú noón. Nobiye hoódde ítare Allar ikká hawala gorí diyé. Maijjé de inore giyólla maijjé de, guná maf gorí felaiyé de. Honó uggúa maincé duniyair mazé burai goijjé de inor fiça háiye de óile yián maf óibo. Ítara tiní zonore sáf gorí felaiyé. Sahaba ól golot óiye, sáf ói giyói. Hassane hoói zai, walakin Hassane wakiya yián baade Kuranor ayat nazil ónor baade cúndor gorí cér gaiyóre Hozorot Aisha fak de yiánolla alok cér banaiyóre maincóre dase fúnaiye. والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه. Kuranor dóile bura nozor raké dóile manúic íba musolman né? Musolman no. Te hodún Ciya ókkole zodi eén hoó de óile, tarár Imam Mahdi aiyóre Hozorot Aicare hoborottú neelaiyóre zena goijjé de yiánor dola maribó hoó de óile keéngori foribó tarare? Ín musolman né? بل في الوقت القريب, hédin ar bútore maincór jawale jawale asé, internet agagura asé. Tará hobor kurér din, hobor kuri neelai felaiyum añára Hozorot Aicare eén hoó de, nauzubillah. Hoto dhoilla fitna ól gorér, hoto dhoilla maincóre burair mazé dah dhufai felar. Allah tabaraka wa taala Ciyar holottú Allah, kafer ólor holottú Allah añárare basai rok. Wallahi, Ciyar hol beci dhañr hol. Ót no faiba tuáñra. Tará hotá dekíle eto moza. Hoto zagat Hizbus Caitan banai félaiye, Hizbul Lati wal Uzza banai félaiye. Baade hoó de añára Allar jamaat. Allaye tarár iín kobul no goré, tará zodi Hozorot Aicare tuhumot de dóile tará musolman no. Walakin manúic duk ham mazé asé. Tarár ham dekí ar. Ettefak gorí, kafer ókkole ettefak gorí, ikká ikká hodún bumbari gorí fela, eçé manúic ókkol dekíle fool ói zagói. Híte bumbari goijjé de yián sóiyi, lekin uggúa kafer maijjé de yián sóiyi no. Hínor zoriya musolman ókkol hoto fiça hái fela foré de yián sóiyi ar no dekí. Údar uán dekí boi táke. Aijjó ken añára Ciyar duk ham mazé así. Hoóñtte ahol kúlibo de, hoóñtte suge rasta dekíbo de hoi no fari. والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Hoódde Allaye tuáñra e hotá iín fúni mottol. Nizoré nize zodi bála buzitá, ettór fitna no óito, nizoré nize bála buzon ken? Honó uggúa maincé ar zonor bonnai gorédde, "Ummá, tuáñra tuñí diso. Tuáñr bonnaigán tuñí manibá né?" Tóile ar zonor bonnai no goijjó. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot formadde, ze niki maincór aib tuwa, bonnai goríballa, hítar aib Allaye tuwa. Hatta góror mazé lukiyaré zodi honó ham goródde óile, yían neelai maincóre dahá. Kiyólla? Tui maincór háit tuwódde hétolla. Ar honó zonor uore honó musibot nazil óile, honó cizor uore tuáñttú eto kúci lagedde óile, Allahr nobiye hoódde, nuaccó maincór uore, honó kiyór uore honó musibot foijjé de óile nuaccó. Lakin aiccó de óile, taré Allaye gom goríyore, biyaram yián tuáñr uore felaiyore, taré añcó. Toi etolla buli aró beci hári ta hoó. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. En buijjó de óile, añára bála, añára inno goríyum, tóile Ummul Muminin, añárar ma Hozorot Aisha yó ham yián no goré de héndilla mainnó na. Bal hatta Hozorot Abu Ayyub al Ansari re bou loiyóre eddin tará hotá hoó hoói goré. Abu Ayyube hoódde bouwore, Hozorot Aisha endilla goríbo de óine, bouwe hoódde endilla goríbo de óine. En somot Hozorot Abu Ayyube hoódde bouwore, tui yó de buli endilla goittí ne, zaga yíanor mazé Aisha no, tui yó thíka, ahéri táki de maiyafuwa tui yó thíka. Héndilla burai goittí ne, hoódde wallahi no goittám, hoódde wallahi Aisha tuáñttú nora fak. Bouwe yó sobok íba firai di. Hoódde Sofwanor zagar mazé tuñí óita buli ham yían goittá ne. Hoódde wallahi no goittám. Hoódde Sofwan ó tuáñttú nora fak. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. En hoón accíl. Misá hotá, gibot, nomimot, iín beggúnottún nora boro ki? Buhtán, buhtán mani fáñraiya hotá. Honó asas nái, honó sóiyi no, honó elakot nái, honó baza nái, hotá honó ekena gucthír de nái. Hontú hotá ekkán feçaiyóre aniyóre di félaiye muúntu. Ói endilla óiye de. Yían maincé biccác ói zon. Yían beci mosla. وقالوا هذا إفك مبين. Maincé en hoón accíl, yían fáñraiya hotá de zahér dahá zar. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء. Taráttu sairgúa gobá don no accíl né? Ya Allah, zenar mosala mazé sairgúa gobá diya fore. Kiyólla? Mosala boro de hétolla. Hozorot Umar ibnul Khattabor zobanar mazé hodún sáhaba ókkole uggúa sáhabir uore gobá der. Folana endilla goijjé. Ya Allah. Mugirat ibn Shu'ba, boro sáhabi. Mugira loiyóre, ar tin zon loiyóre, hoódde ói endilla goijjé, ar uggúa manúic biraiyé. Ar uggúa manúic tui yó deikkós de no, ói hoóga gobá dega, Amir Umar ibnul Khattabor muúntu aiyóre, folana endilla burai goijjé, zena goijjé de, añára hoi fari, bet hók. Hozorot Umare hoódde, "Ó Allah, keén óibo de yá Rosul sallallahu alaihi wasallamor sáhabar uore endilla elzam?" Ratiya hoódde Allaré, "Ó Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor asháb ókkolore beizzot no goijjó." Binna, gobá sairgúa ainné. Ó Mugira, deikkós de óine? Hoódde ó deikkí. Ó folana, deikkós de óine? Ó deikkí. Ó folana, deikkós de óine? Ó deikkí. Sairgúa tuáñra deikkós né? No deikkí. Yá tin zonore fiça. Tin zonottú fiça há foijjé de kiyólla? Sairgúa gobá furafuri no de hétolla. Ya Allah, héndilla gorí Allah insánor izzotore basai loi. Izzotor mosala beci boro mosala. Hássadan mosala yíanor izzot beci boro izzot. Hétolla sairgúa gobá, sairgúattu hondilla gobá diya foribó de. Añára deikkí, hondilla deikké de. Hoódde ebbere ekkán ekkán beggúnottú alok alok fusár loi foribó. Alok alok endilla hoó foribó de, añára deikkí. Kamil deikkí. Keén goijjé de boyan ekkán ekkán diya foribó. Tóile ekkán ekkán boyan di no fare de óile, tóile fiça há foribó. Hotát forok óiye de óile fiça há foribó. Kiyólla? Musolmanor izzot boro. Allaye saá de izzot rasta maincór gale gale ói no zagói, hotá agagura ói no zagói. Ehón maincé zenar tuhumot yián ebbere agagura gorí félaiye. Ebbe hán na cúnole zena goijjós buli hoi tuhumot de. Hán na cúnole zenar fua buli hoi tuhumot di féla. Allaye maf gorok. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء. فإذ لم يأتوا بالشهداء. Sairgúa gobá di no fare de óile, فأولئك عند الله هم الكاذبون. fotwa di no fare de óile, ze niki elzam dil, manúic íba hondilla Allar nozorot de, Allar nozoror mazé manúic íba misá. Enka no hoó Allah, manúic íba misá, hén no hoó Allar nozorot misá, enka hoó. Ói de fare duniyait hodún maincóttu biccác lagibo. Allah tabaraka wa taala faisala de fela de añár nozorot misá. Honnúa? Ze niki héndilla boyan diye. Hátta hásá óile de misá. Gobá di no fare de. Hásá óile de fiça hái za foribo. Kiyólla? Gobá di no fare. فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته, zodi Allar meherbani no táito, tuáñrar uore ehsani no táito, في الدنيا والآخرة, duniyair mazé Allar rahámot, ahérator mazé Allar rahámot, zodi tuáñrare Allar rahámote berai no dóitto, لمسكم فيما أفضتم. Tuáñra hoiyó de inot beca beci boro azabe aiyóre tuáñrare hái felaito. Ya subhanallah. إذ تلقونه بألسنتكم. إذ تلقونه بألسنتكم. Taliq mani honó ciz sabun loiyóre dholi dile, ainar uore sabun loi dholi diye masalan. Furmikar uore sabun loiyóre, bolator uore sabun loi dholi diye, keén de bolat yián tel tel ói zaibo. Hoó zil yiánore sabun loi dhoille fanga gorí felaiye, إذ تلقونه بألسنتكم. Zil no bazer, maincóre bonnai fele, bom, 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 bom hoi felaiye. Mesal hondilla diyé, subhanallah. إذ تلقونه بألسنتكم. Tuáñra endilla sossorai goi, zor goi, maincór bonnair mazé. Ibá ek kerat. Ar ek kerate hoódde, إذ تلقونه بألسنتكم. Hotá gale ká fúnor? Hotá gale fúne de náki hane fúne de? Hotá hane fúne de né? Allaye hoódde ítara tuhumotor boyan yián, tuhumotor hotá yián gale fúni fúni giyói. Gale fúni fúni giyói hoódde ki Allah? Fúnibar fúañti boyan gorédde hétolla. Yó hon fúner de yó hoór, ó, añí hoi fari. Tóile ite hotá hane fúne de né gale fúne de? Hane fúne de ite hon fúni aiccé né? Uñót zaiyóre hoilé goi ite hane fúne de. Uñót hoódde de. Hétolla maiyafuainde bóle, guccá ói zaile musibot ói diya no, hodún maiyafuainde, beggún no. Hodún maiyafuainde melat zaile cónta uggúa uggúa hanot lo, hodúne. Háli cónta óileyo toó hanot lo. Kiyólla lo de? Héçe góror mazé ki óiye, farar mazé giyé, hotá ín háñte bóriyaré melat giyé. Ba tinnúa sairgúa bóle, tebelor mazé hotá ín kúliyaré neela, héntu cóntattu neela. Neelai borat gorér. Baade héntu ar hodún hotá bóri loi górot aiyé. Hotá besa kina gorón beci musibot ham. Allaye hoódde, إذ تلقونه بألسنتكم. Ajib noni tuáñra. Gale loi félor hotá. Hotá hane loi de, hane loi ekkán báfa goré. Ítara zetunot fúinne hétunot gas cúru, gañçere gañçere. Fara tara ar dhilla gorí félar. Héndilla manúic asé né? Keén hoó asé né? Ek góror mazé de asé, ek farar mazé de asé, ek zuga agót de asé, hár zagat. Maáno subhanallah, Allaye mana goijjé. Mana gorónor baade yó táke de óile manúic íbar iman komzur de alamot no? إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم. Ze cizor hákikot no zano, hé cizor boyan kiyólla do? Hotá yián ham yián óiye de tuñí hoi faro né? Bal ajaib. Añára bout kissá ól nelai. Kissá ekkán nelaile no dekíle deikké buli hoi fela. Monot asé né korib manúic duwa lagi giyé Mustashfa Nuror mazé hoilé de. Kessúye zaiyóre suke sai aiccé buli hoiyé. Ajaib. Ekzone bana dile 10 zone riwayot gore. 10 zone ine suke sai aiccé buli hoi fela. Ar hodúne hane fúni aiccé buli hoi fela. Héndilla házaro kissá ól asé, ekkán no. Allaye maf gorá. وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم. No zanos tui. Hono hakikot no zanos. Bal ahyanan hodún maincé kissá bana de, kengori maincé endilla hoódde, ibá ite hoódde, nize baze hoódde. Aró maincé hoór buli hoódde, kiyólla hoódde misá hotá no hoó, añí eggúa manúic no ni. Maincé endilla hoór. بئس مطية القوم زعموا. Hoódde honó uggúa maincé endilla hotá hoór. Misá hotá zaniyaré, bicí hóraf hotá, bicí gunar hotá. كفى بالمرء إثما، كفى بالمرء كذبا. Hoódde uggúa insánottú edún gunáye kifayot, edún misá hotáye kifayot. Hodún, أن يحدث بكل ما سمع. Ziín fúinne ín gai féla, ziín fúinne ín hoi féla, bicí óiye tottú guná. Ar gorá no foribó. Guná iíne bicí óiye. Honnúa ne, maincóttu fúinne din hoó din or mazé. Hétolla ó báiyain ól, murobbi ól, maincór hotá nokol gorón, riwayot gorón, báfiyaré. Ende ol fadari hoi felon no. Allaye maf gorá. وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Aró buzó de tuáñra. Ki kessú hoide, ولا شيء, hono hotá hoide banai. جراحات السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان. Suri loiyaré dole kuf maille haçi zali goiya, yián zura lo. Lekin zile kuf maille zura yián no. Héndilla insánor zil. ولا يلتام ما جرح اللسان. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, وإن الرجل ليلقي بالكلمة. Manúic uggúa itiyaiyóre gola gola fúlaiyóre, siña siña fúlaiyóre. Wallah, héndilla óiye de buli hoi félar. لا يلقي لها بالا. Dam ó no de, kimot ó no de. Banai banai hoóre hoór. Allaye hotá hín loi 70 bosór jahannamot zolaibo de hoóidde no fare. Jahannamot félaiyoré keén lage sá hotá hín. Hétolla zeén teén hotá no hoiyó. وتحسبونه هينا. Ín norom mamala buli dáijjo, mamuli ciz buli dáijjo, mamuli no, maincór izzotor uore hotá hoón. وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. ولولا إذ سمعتموه, Allaye hoódde tuáñra fúni baade, tuáñrattú eén hoón no accíl né, keén hoitám? Allaye hé zobanar maincóre guwári gorér, e zobanar maincóre cíkai der. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا أبدا. Añára no zani de cis, ar maincór izzotor mazé hotá hoón laiyek no. Ehón hotá moza de maincór izzotor mazé hoilé. Noiya hóbor fúniba né, ki hóbor? Fólana endilla endilla goijjé. Allah, yiánore lage. بل والله, akser maincé maincór hotá hoó de, hakikotor mazé sailé kessú sóiyi no. Akser sóiyi no. Walakin toó moza. Bal hodún maincé hoi fare de, fólana ibá bakkac de, añçu de, dhoóñr añçu, jamalor añçu beggún fúrai félaiye. Toó fúnai tar hotá iín. Allaye Yahud o Nasarar boyan de dítara hondilla manúic, سماعون للكذب أكالون للسحت. Yahud o Nasara, ítara ki? Hoó de misá hotá fúnoinna ól. Misá ítarattú héen gom lage. Hétolla hodún dec báñgi zar goi félai ela. Biyaram, cúoror biyaram. Ya Allah, ze zagar mazé niki biyaram intecár ó, zena intecár ó, tinnán biyaram, tinnán zodi are Allar naformani agagura óiye de óile, rasta rasta córak hon, honó eçe endilla goré né? Incáallah no goré, toó hoiddúa, honikka báfi saiyó na, honó rasta rasta córak há hiyó né? Zena honó agagura ógiyoi né? Góre góre honó natthua maiyafuain ól, basá basá nasoni ól góre góre gorí honó naser né? Óite fare hodún maincé en hoibo, zodi diyan agor gín óiye de óileyo, góre góre nasoni ól nai diyan añí guarantee di hoibo. Añárar farar mazé basoni basoni, basa maiyafuain ól añárar farar mazé nasibola no óiye. Aiccé né? No aiyé no. Dúcor mazé diyaré sát din hoçiyar maiyafuain ól. Aiccé náki no aiyé? Beggúnor age aiccé añára. Ún fisé aiccé de. Basá basá maiyafuain ól, basá basá naththá ól, ziínor farailla thiañ bañzere eddin farar mazé aní no faribá de, ínoré maan aní saá de. E duc diyaré. Tinnán ham zodi faa giyé de óile, tinnán azabor intezar goijjó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tinnán faa zaile, tinnán azabor intezar goijjó. Ekkán ki, zobin fáçiyaré maincóre golai felaibálla. Yián ekkán azab. Ar ekkán ki, manúic hodúnoré cúor odda bañdor banai felaibó. Ar ekkán ki, asmanottú fattór maribó hodún maincóre. Tinnán ham faa zaile tinnánor intezar goijjó. Honó uggwá maincé añí boro ói giyí, Allah no faribó, no faribó, boro óite óite bendilla ói zailói, Allaye hoóde, añí tuáñra boro de hoi no faros. Fironnaye hoide, hoide, hoide de ebbere Rob buli hoi fare. Mari ebbere hálak gori diye. Ehón hodún dece óile añára hone faribó, faribó, faribó. Nihayetan keén ói giyé? Ekkáne hoódde, ekkáne eri. Hoódde dui háfta fán añárar farailla wotóniyo rastat no neliba. Kiyólla? Manúic zon 1 lákor uore moijjé héçe, cúoror biyaram. Ajib biyaram cúoror. Niyacé niyacé maincóttu biyaram fara. Cúoror gusto háiye biyaram agagura ói giyé. Niyacé niyacé ói giyé. 1 lákor uore mori giyé. Tóile decór bacá amot de, rastar mazé dui háfta fán no neilló. Ze moribó de rastat fúçok goi, góttu bacá ók, amir ók, ofis ók, daktor ók, ítar aijjó elaj no fa, no neilló. Dui háfta fán ekkán dec. Góttu no neile de óile, dec yián fúçi no zagói. Kumpani óite, sódori óite, daktorhána óite, duniyadari fúçari ók fare. Arekkán dec, boro manúic, tariyó daire then moti dibálla baad maincór de azzul aicé de, hé maincóre hoódde, añí tuáñr decót aiccúm, hoódde, wallá goitto no diyum. Añár decót no aic. Gura mikká ettiri nan ekkán dec asé, fú dile uri zaibo. Ite hoódde añár decór mazé toré goitto no diyum. Tuáñrar decór mazé cúoror biyaram. Aiccó de óile, ze beleng loiyaré abi yíanot mariyaré fúçai diyum. Tóile izzot hár? Allah. Allah tu fouj ól asé, lockor ól asé, de feçá Allah. Insane ola, ola, elen enekua thaim aiyé de Allah ye dóngco gorí fela, hálak gorí fela. Tóile hoto zonor hálakiyot kinara ói giyé kiyólla? Naformanir zoriya. Añára musolmane suge saiyóre ibrot hásil gorí. Lakin añára zodi endilla gorí de óile kene no biyala? يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. Allah tabaraka wa taala ye, ó manúic ól, tuáñrare waz gorédde, يعظكم الله, Allah ye waz gorédde. Allah ye tuáñrare torbiyot dedde, endilla no hoiyó, hendilla ham no goijjó. Honó kessú dekíle no deikkó. Behasurat no goilló. Hórafit no zaiyó. Behasura iín hoiyére maincóttu giya torika boni giyé de, ehón e zobanar beha, behasura, sura dibálla honikka nai. Age beha íba sura dito de. Hendilla behasurar mazé goliyaré manúic dóngco ói zar. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا. Abadan musolmanor izzotor uore át no diba, zoban no diba, han no diba. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Allah ye tuáñrare ayat ól boyan gorí dahár. Tuáñrattú ibrot hásil óibolla. Allah tabaraka wa taala zane yó, hikmot wala yó. Kiyólla hoiló de yián? Ek mac fán, hone ki en no hoó fán, Allah ye ek mac fán Jibrailore nazil kiyólla no goré? Allah ye hoi fare de no ni, Aisha fak de yián. Hétolla hoódde Allaye zane. Toi deri kiyá óiye? Hakim, Allattú hikmot asé yíanot. Zoldi no goré Allaye, Allattú hikmot asé. Hétolla fursot di, wallahu alimun hakim. Honó kiyó dilot endilla no aibán. Fura macdíya Jibril alaihissalam nazil no ónor wajá ki? Honó kiyó no aibán. Wallahu alimun hakim. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إن الذين يحبون, hoódde hodún manúic ólor bútore hodún endilla manúic asé dé, taráttu dilor mazé uggúa ador táke. Ya Allah, ador zettú niki táke, hórafir ekkán kissá fúno. Uggúa cékh Modinar mochúr cékh. Ibáre dhañr boro uggúa amaliya goijjé hoillar. Hoillar amaliya kúli felaiyóre, hoilla tin sair din boiyóre amaliya gorér, besarar nam, yó bicí hótara amaliya, zibáre amaliyatul galbul maftuh buli hoó, kúliyóre ekkuare bicí boro, hoto manúic mori zaigói ibá. Te manúic uore amaliya gorí, naja óiye, bout gónta baade húñc óiye, húñc óiye, besarar nati ek gurufar mazé, bok dhaktor uggúa aiyóre, kompiutar loiyóre, toban ere jihaz lagai diye, jihaze ki dahá diyan sa, manúic ibár ikká sa, cokol tokol aro dhil ói giyé. Moloi báiye, alem báiye, hoódde añáttu húñc aiyér. Añí de ar ikká saá de ar dhilla gorí añí dekír. Telifón gorí dhaktor duwá dinna mataiye. Beggúne saár ar dhilla gorí tará cokol. Zibáye amaliya goré ibáye mataiye. Aiccé, saá de hálot ajib, lojo ar moto. Hoódde añí húñc óiyi. Kolma fori félai ekkuare halas. Ar moto goró amaliya kiyólla? Hoódde lowór dola uggúa zomi giyói hoillar nisottú. Híba honó amaliya gorí no zani de no. Amaliya goríyore barabor óiye. Héçe yián ekkán Allar hékmot, lou ek zagat aiyóre zomi táikke foóila dahá no za, yíhon 6 gónta 7 gónta óiyore lou yiántu no lore zomi dóri. Yían amottá gorá foré. Silai di amottá ín kúla foré. Besarar nati córiror mazé ekkuare kolma fori félaiye, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zabe cók. Hotá kiyólla hoódde hodún maiyafuain hás, hodún maincé hás gorí hodún maiyafuain, oinno decór maiyafuainor uore hotorilla nozoriya, de ek decór uggúa maiyafuaye. Hoódde, ya cékh, no dhorac. Allahumma salli ala Muhammad foró. Incállah, Allaye tuáñre asan goríbo. Alem maiye fúniyaré suk tuk dóñr gorí félaiye. Hoódde añí forir, zedin hoiyé, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ar loizar fuañti jihazo asé, edde kole zettí age félai tío. Ki? Hoódde lowór dola ibá lami giyé. Ar amaliya gorá no foré. فأحيانا hodún ahwal ól waqi qarib bere sahih banaiye no, Modinar mochúr cékh. Tóile almuhim, Allah tabaraka wa taala hoódde honó uggúa maincé zodi ar hítattu dilot endilla ador asé de óile kiyór ador? Maincór bodnamir ador. Maincóre burai gorí felonor ador. Filim dahón maincóre, ehón jawale jawale hoto dhilla bala ói tusol, neille de ajaib bala ói tusol. De feçar, honókiye ezzone nomás foijjé de de feçai, Kuran de feçaile ar fosón no lage. Lakin nas de feçaile, filim de feçaile, burai de feçaile ajib. Bala ói tus ba zehón wireless neille ajib, yáttu wireless. 300, 400 mitir duróttu internet uti ki saá de beggún taní liyane. Rastar muúntu gotta gele faní gari zaliyo, faní gari rakí no liyo, muúntu beggún kúli de giyói. Elóm loi holla torokki ói giyói. Utaró gottu añí ekule duniyar bari beggún anon. Tóile manúic hondilla hóraf ói zargói holla. Zodi maincé héndilla burairé intecár gorédde óile, yián fosón lagedde óile, duniyair mazé ítaralla sáza, ahérator mazé sáza. Allaye hoói fare haddir hondilla. ولولا فضل الله عليكم ورحمته، وأن الله رءوف رحيم. Allah tabaraka wa taalar ehsáni no táito buliyaré manúic ól beggún dhufi zaitoi. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. Ó imandar banda ól, cóitanor holor mazé no foijjó. ومن يتبع خطوات الشيطان, cóitanor fisali ze dóijje, فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. Cóitane buraite hórafor amor goríbo de, bálar amor no goríbo. فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته. Ó banda ól, tuáñrare Allah tabaraka wa taalaye hefazot no goitto buliyaré, ما زكى منكم من أحد أبدا. Honó kiyé cóitanottú basi no faittá. ولكن الله يزكي من يشاء. Lekin Allaye hodún banda ólore fak bana. Zeddin niki ayat ín nazil óiye, Hozorot Abu Bokkore hoódde, "Wallahi, ya Mistah, tore añí ek thiañ no dim ar." Mistah gorif tákkil. Abu Bokkore mace mace tolob dito. Mana lillah dito de. Ín lo hodún hajot fura gorí dito. Añáttu háiyore, añár ziyar uore tuhumot diyos, tore ek thiañ no dim. Hé no hoiyé Allaye hoódde, ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Thiañ fucá asé de maincé, sóol no goijjó, goriboré noddum buliyaré, miskinore noddum buliyaré, egna guctíre noddum buli sóol no goijjó. وليعفوا وليصفحوا. Maf gorí do. Honó kessúye, honó kiyé guná hata goijjé dóri maf gorí do. Kiyólla? ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ Allaye tuáñrare maf gorí dite yián tuáñrattú fosón no lage? Lage né? Tóile Allar banda ólore tuáñra maf gorí do. Hozorot Abu Bokkore hoódde, "Wallahi, añáttu fosón lage Allaye maf gorí dite yián. Ó Mistah, age zeén loi aiyé héndilla loi za." والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Hoódde, إن الذين يرمون المحصنات, zetará niki mumin banda ól, gafilat, gafilat mani, honó ki itarar bonnai gorí bóli besar no zane de, dilot no tákkil maiyafuain, fak maiyafuain, gura gura maiyafuain ól. Inore elzam don. Burair, hórafir, honó ki diye de óile, hoódde itar uore duniyait lanot, lanot iba aijja foijjé ile, zedin elzam diyo, tuhumot diyo, hedin zodi more fán lanot, mori baade yó lanot, koborot lanot, jahannamot lanot. Ya Allah, لعنوا في الدنيا والآخرة. Kiyólla? Mumin maiyafuaindor uore elzam diyo de, tuhumot diyo de, Allah. يوم تشهد عليهم ألسنتهم، يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. Eddin Rosul sallallahu alaihi wasallame manúic ól borot aziká añci uiththé. Añcce de hondilla, hatta Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarok marir dat dahá zai. Héndilla galiban no añcce. Hátikka endilla háñci uiththé dé, manúic beggúne saáre. "Ya Rasulallah, ki óiye aijja engori kiyólla háñcco?" Hoóde, "Yían no sual goríba de añáttu. Kiyólla háñcci de hoói faro né?" Hoóde, "Bonda uggúa Allar muúntu aiyóre hoóde, ó Allah, tuáñre tuñí hoiyó de, tuñí bondare zulum no goró buli hoiyó de no ni?" Allaye hoóde, "Naam, añí bondare zulum no gorí." Hoóde, "Ó Allah, honó kiyór hotá añí no mainnám aijja. Beggún añár ducmon ól." Mone mone buijjé de, añí basi giyói, jonnot zaiyum añí. Kiyólla? Maincé gobá di no faillé, añí basi giyói, Allaye hoóde halas. Maincór gobá no loilam, honó kiyór gobá no loilam. Héen hoói gallán bon gorí de, ar thénore matát de. Ar théne, hádis Muslimot, Nasaít. Ar théne zette boyan de, besarar natiye hoóde, mui edún cis báfilum, tuáñra boyan dibo de yián kiyá no báfilum. Zolom óiye de re. Fura, añí háli giyé furi dine. Hodún maincé héndilla goré. Duk faile de, fa, aró mare, asé. De duk foijjós. Bal ahyanan, eddin manúic uggúa deikkóm de, dorza tuñri goli bacá uijja thái foijjé re, uçí aré dorza mazé lati mari, oñdol fáçi félaiye. Kiyólla? Hoó dorzat bazi giyé foijjé. Toi ya hono duk faiyé de, luware lati mari hono duk faiyé de. يوم تشهد عليهم ألسنتهم, zobine, وأيديهم, zobane, átthene gobá dibo. Ki goijjós? يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. Hédin duniyair mazé zedún ham gorí giyó, hín faa foribó de. Surat An-Nur ibá ajib sura. Ibár mazé beca beci ahkam ól asé, hukum yián baade. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam ek zagat hoódde, háñttan cis boro boro guná ól, inor maf nái. Illa zodi maf gorí dedde óile Allaye, ar zar loiyaré baza asé, maf gorí dedde óile. Cirik gorón, jadu gorón, yotimor mal hái felón, cúd hon, maiyafuaindóre tuhumot don, lorair moidanot don goi, ín maf no goré de guná ól Allaye. Tóile Allah tabaraka wa taala añáráre bála ham goríbolla toufik douk, buraittú basai louk. Incá Allah, edde roibare Mosjid Darul Huda Bolodiya farar mazé Baiatur Ridwan, yani Rosul sallallahu alaihi wasallame yehón to baraot óiye Hozrot Aisha, e bosór zodi e bosór Zulkaidar macot, añára hoó de lutir mac. E Zulkaidar mac ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam umra goittó bair ó. Te Mokka wala umra goittó deni. Keén óde yián Allaye toufik dile, incá Allah. Aiyédde roibar óiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.